Mas ua no ne, pas tas kuv hais ncaj qha ua ntej mus rau yawg Xaiv Num tsev neeg kiag ntawm tes ntawm taw xws li cov, nej yog cov me tub me nyuam los puas yog cov tij, los puas yog cov kwv kiag, los puas tej muam phauj kiag, tej yawg laus kiag txheeb txheeb ntawm nej tsev neeg ntawm yawg Xaiv Num no. Nej txhob tu siab, hnub no tej hnub zoo li no yog tej hnub ua rau peb sawv daws kuj muaj txoj kev ntxhov siab. Tsis yog nej xwb, ua li puas tas lub koom haum twb tau los hais lawm. Nej xiam ib tug neeg los peb xiam ib tug kwv ib tug tij, tej nom tej tswv xiam ib tug pej xeem thiab. Qhov no yeej tsis zoo rau tog twg tsis zoo rau leej twg kiag li. Kuv xav hais tias yog peb tuaj li no es kom yawg Xaiv Num ciaj rov qab los, kuv xav tias neeg tseem tuaj coob tshaj no. Cov tuaj deb tuaj ze tuaj los yeej yuav tuaj kom tas, tab sis cov neeg tau ncaim li no lawm los nws yuav mus ces nws yuav tsis rov los lawm. Nej txhob tu siab, nej cov tub kiv hauv vaj hauv tsev muaj peb sawv daws, nej los nyob hauv no los peb nyob hauv no, peb ua nej tes nej taw ua pes hum pes tas, peb ua nej txoj kev cia siab hauv no. Hnub no peb thiaj li xav hais tias los hais ob peb lus txhawb siab rau nej. Tsis paub xyov yuav hais zaj twg thiaj li ua rau nej zoo siab. Kheev lam kuv txawj hais tej cov lus hais tas yawg Xaiv Num sawv rov los ces kuv tsom los ntawd xwb ces kuv tsis tham ntau los. Tab sis txawm hais lo twg los tsuas yog lam hais lawm xwb ces nws tsis rov los lawm, tab sis nej txhob nyuaj siab ne. Tshuav peb sawv daws, peb nyob hauv no peb yog ib tsev xeem Vaj sib hlub kawg, peb yeej txaus txib txaus hu kawg. Tsis hais caj ces twg peb tsis tau hais caj hais ces qhov ub qhov no es kom nej cov nyob qhov ub qhov no tau pom los nej los ntxiv los tau, ho nej sawv daws cov tub kiv ntawm yawg Xaiv Num no ho nws tau muaj txoj kev nyuaj siab li no los nej paub hais tias peb tsis tso nej tseg na. Es peb yuav hlub nej, muaj tub muaj nyab muaj ntxhais qua rov rau yav tom ntej lawm kom nej cia siab tias tshuav peb cov ua tij, ua kwv ua tij li no tej nej sawv daws. Peb tuaj tsa tsis tau nej txiv rov qab los no los peb tuaj hais lo lus li no txhawb siab rau nej xwb na. Ces yog li no thov kom nej sawv daws tau txais kev noj qab nyob zoo rov rau tom ntej, thov kom nej txiv mus lawm lub neej tom ntej no thov kom nej los tau ua cov neeg nyob luag lub rooj ntaub zaum luag lub rooj ntawd, tau los noj luag thawj nqaij haus luag thawj cawv ntawm peb tsev xeem Vaj. Ua tsaug.